Dzień dobry kochani, spotykamy się dzisiaj z kanału korynckiego. Tak naprawdę to miejsce kojarzone jest z Koryntem, a nie miasto Korynt. Już w starożytności Grecy używali tego miejsca do przeciągania statków na belkach, żeby nie opływać dookoła całego Peloponezu. Nie jeden przedsiębiorca chciał tu już przekopać ten tunel, ale udało się to dopiero tak naprawdę Grekom. Na początku trzeba zaznaczyć, że kanał koryncki jest oddalony około 10 km od miasta Korynt. Najlepiej dostać się tutaj jadąc z Aten autostradą. Odbijamy wtedy przed Koryntem. Koszt autostrady to około 3 euro. A z Aten do kanału korynckiego mamy około 1 godzinę jazdy. Odległość to 80 km. Kanał koryncki jest tuż po prawej, dokładnie tam. Samo miejsce nie robi jakiegoś wrażenia. Jadąc autem przez most, możemy go prawie nie zauważyć. Ale jak już wejdziemy na wąski chodnik na moście i spojrzymy w dół, to już inna sprawa. Widok zapiera dech w piersiach. Chodnik jest bardzo wąski, ciężko zrobić dobre zdjęcie. Więc co chwilę widzimy turystów, jak gimnastykują się, aby uchwycić idealne ujęcie. I oto nasz kanał koryncki. Najgłębszy kanał świata. Za chwilę wystartujemy dronem, to zobaczymy go z innej, lepszej perspektywy. Stąd potocznie się mówi, że zaczyna się brama wjazdowa Peloponezu, na Peloponez. Nie wiem, czy wiecie, ale Peloponez 1000 lat temu był wyspą, który pod wpływem ruchów tektonicznych połączył się z Grecją kontynentalną. A następnie w 1893 roku za sprawą Greków ponownie stał się tak jakby wyspą, spiętą z lądem 6 mostami oraz łącząc Morze Jońskie z Morzem Egejskim. Ale zacznijmy od początku. Pomysł przekopania przesmyku korynckiego sięga aż VII wieku przed naszą erą. Wtedy to władca Koryntu nakazał przekopanie kanału. Korynt w tamtych czasach był jednym z najważniejszych handlowych miast Peloponezu. Nazywane miastem przepychu, bogactwa i rozpusty. Ale nawet tak bogate miasto przerosła inwestycja. Pomysł powracał jeszcze wiele razy, co kilka wieków, gdzie podejmowano kroki do przekopania kanału, ale nigdy nie zakończyło się to sukcesem. Dopiero w 1881 roku powrócili do pomysłu Francuzi, głównie za sprawą kanału sueskiego, który był strzałem w dziesiątkę i przyniósł duże zyski. Niestety firma, która się tego podjęła, zbankrutowała, a inwestycje ukończyli w 1893 roku Grecy. Widzicie, co tam się dzieje poniżej mostu? Przyjrzyjcie się. A jeżeli są tu chętni, którzy chcieliby skakać również na bungee, mamy tutaj taką możliwość. Koszt 80 euro i do tego mamy od razu filmik w cenie. Skoki na bungee jest to tutaj mega atrakcja, a zaraz będzie skok. Widzicie tą dziewczynę? Mnie już na sam widok ciarki obeszły. No i leci. To zdecydowanie nie dla mnie, ale są osoby, które lubią takie atrakcje i tą adrenalinę. Także zobaczymy to jeszcze raz.
Po skoku jest spuszczana w dół lina i skoczek jest wyciągany w górę na platformę. Jeśli nie bałabym się takich atrakcji, to na pewno wolałabym skoczyć w takim miejscu niż z jakiegoś dźwigu. Podobno kiedyś można było dogadać się z obsługą, aby długość liny była tak dopasowana, aby końcówkami palców można było dotknąć wody. Ale nie mam pojęcia, czy jest to dalej praktykowane. Kanał Koryncki, najgłębszy kanał na świecie, z wysokością prawie pionowych ścian do 90 metrów. Jego długość to 6,5 km, a szerokość nad lustrem wody w najwęższym miejscu to 24 metry. W październiku 2019 roku został pobity tutaj rekord. Przez kanał przepłynął wycieczkowiec Braemar. Był to największy statek, który tego dokonał. W niektórych miejscach odległość od ścian to było tylko jedyne 75 cm z każdej strony. Nie zazdroszczę kapitanowi tego statku. Jeden malusieńki błąd i byłaby tragedia. Ale wszystko zakończyło się pomyślnie. Niestety obecnie kanał jest nieczynny, ale to za sprawą tego obsuwiska. Ale w normalnym sezonie przepływa nim około 11 000 statków rocznie. Bardzo popularne są wycieczki rejsowe przez oto właśnie ten kanał. Jeszcze jedna rzecz. Most ten nazywa się Isthmus Bridge, dlatego taka uwaga, jeżeli będziemy tutaj kierować się na własną rękę. Przy moście jest też upamiętniająca tablica pamiątkowa z czerwonego granitu. Możemy dowiedzieć się z niej parametry i historię kanału oraz, że inżynierami odpowiedzialnymi za budowlę kanału byli dawniej Węgrzy. Obok jest również platforma, punkt widokowy, z którego możemy podziwiać kanał, jak i śmiałków skaczących na bungee. A po prawej stronie mamy punkt Zulu Bungee, gdzie możemy zasięgnąć informacji na temat skoku. Przeprowadzane jest tutaj też szkolenie, jak się zachować i wszystko, co potrzeba. Wiadomo, bezpieczeństwo najważniejsze. Kolejni odważni już czekają w kolejce. Jeśli zatrzymujemy się przy kanale korynckim i chcemy sobie na szybko coś przekąsić, tutaj z tyłu kalamaki, ale tutaj się nazywają one suwlaki. Taka wersja na szybko, od euro 50 do euro 80, zależy który. Tutaj mamy suwlaki, kanał koryncki jest centralnie tam, a autko możemy zostawić sobie tutaj na takim bezpłatnym parkingu, jeżeli jesteśmy tutaj tylko przejazdem. Uważam, że kanał koryncki, jak i sam skok na bungee, dla wybranych jest to obowiązkowa wycieczka będąc w Atenach. Warto też wybrać się do nowego miasta Korynt, starożytnego Koryntu i fortecy Akrokorynt. Oraz w pobliżu leży też turystyczne miasteczko Lutraki z bijącymi tutaj źródłami termalnymi, wodospadami oraz najstarszym kasynem w Grecji. To jedziemy dalej do Nowego Koryntu. Ze względu, że jesteśmy tutaj tylko przyjazdem, spędzimy w tym miejscu kilka chwil. Miasto nie ma starożytnych zabytków, ponieważ starożytny Korynt jest oddalony od Nowego Koryntu o kilka kilometrów poza miastem. Mamy za to ładny pasaż z kawiarniami i restauracjami, który prowadzi do dużego placu z fontanną, na której góruje skrzydlaty koń, czyli Pegas.
według mitologii greckiej to tutaj na wzgórzu Agrokoryntu zamieszkiwał właśnie Pegas. Aby zobaczyć to wzgórze, musielibyśmy się udać do Starego Koryntu, ale niestety musimy sobie go tym razem odpuścić. Ale wspominam dla zainteresowanych. Dwie największe atrakcje to ruiny starożytnej świątyni Apolina oraz górująca nad starożytnym Koryntem twierdza Akrokorynt. Jeszcze taka ciekawostka. Starożytne miasto Korynt kilkukrotnie odwiedził święty Paweł podczas swoich pielgrzymek po Grecji. A po opuszczeniu miasta apostoł pisał do społeczności listy, w których udzielił wskazówek do dalszego postępowania. Chyba wszyscy kojarzymy listy do Koryntian. Dlatego jest to jedno z najważniejszych miejsc na greckim szlaku świętego Pawła. Mały odpoczynek na kawkę. W takim miejscu to aż chce się siedzieć. Jeszcze podjechaliśmy na zachodnie wybrzeże Koryntu, ponieważ tutaj jeszcze nigdy nie byłam. I muszę powiedzieć, że jest całkiem fajnie. Kolor wody przypomina prawie kolor wody jak na Lewkadzie. Na Lewkadzie też jest taka turkusowa woda. Także kochani, daleko jechać nie musimy, aby mieć takie piękne rajskie wakacje. Piękna promenada na Koryncie. Zobaczcie, jak cudownie. Kawiarnie, restauracje, piękny kolor wody. Plaże są tutaj bardziej kamieniste, ale coś za coś. Niesamowity pejzaż. I z takim pięknym widokiem i turkusowym odcieniem wody żegnam się dzisiaj już z Wami. Będzie mi bardzo miło, jeżeli pozostawicie również subskrypcję na kanale. Także do zobaczenia. Pa!